Үөһээ Бүлүү улууһун Далыр нэһилиэгэр аан бастакы тимир көлө газ бүөһөн биир өссө 1954 сыллаахха кэлбитэ. Нэһилиэк олохтооҕо Сергей Софронович Тарасов бастакы массыынаны аҕалыаҕыттан колхоз үлэтигэр техниканы туттуу сыыйа элбээн барбыта. Онтон ол кэмнэргэ суол-иис хайдах этэй? Оччолорго бары тай илииннэн үлэлииллэр эбит уонна туох баар ойуур иһигэр үрдүк сир буоллун, намыһах сир буоллун барыта туора маһынан тэлгэтэн, үрдүгэр лаппаахынан буор кутан суол оҥоро сатаабыттар. Онтон бүгүн Далыр нэһилиэгэр үөрүүлээх күн тосхойдо. Хас эмит уонунан сыл күүппүт суоллара дьэ оҥоһулунна. Онон олохтоохтор бэрт соторутааҥҥы диэри улуус кинигэр түргэтээбитэ сэттэлии-аҕыстыы чаас айаннаан тиийэр эбит буоллахтарына, билигин сыыдам сырыылаах суоппар балтараа чааһынан Бүлүөбэ биэрэгин булар. Уолбут оҥоһуллан дьоһуннаах буолаады. Абырана булаппыт. Уолбут урут адьанан оттон эрий көрөөччүбүт. Билигин оттон оҥоһуллан олох хуукканан айанныма түгэннэрбит да бааллар. Эрэ боо көрө хоно-хоно арайнаан эрэ көрө кэллээччибит. Билигин үчүгэй бу билигин аайа икки чааһынан оруйуну булабыт. Онон абыраллаах уол оҥордулар бу. Тонгуобуга хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ кылгас кэм иһигэр 16 километрдээх сири кичэллээхтик оҥорон, наадалаах сирдэргэ турбалары түһэртээн айан суола биир кэм тыргыллар. Улуус бэйэбиттэн тыыран кэлиҥҥи кэмҥэ суол-иис кыһалҕата хас да нэһилиэккэ быһаарылынна. Аны былаан быһыытынан баран иһэбит. Бастаан боотулуу хуол оҥолуохтаах дьон буолта. Основной хуол. Онтон ол хуолтан кырдыы ыытар нэһилиэктэр киирэхтээх диэн. Онон оҥхой хуолланна, маай учаастак хуолланна, боотулуу хуолланна уонна мэйик былырыын киирдэ уонна бу быйыл далыр киирдэ. Онон үлэ бара турар. Онтон подрядчикпыт үрдэ үчүгэй подрядчик түбэһэн үлэлээн тоҥго вулкан тэрилтэ үлэлии сылдьар. Бэйэбит уолаттарбыт. Уонна оттон былааҥҥа Хургулук, Маҥаас уонна Кырыкый бааллар. Нэһилиэктэн нэһилиэги учаастактары улууһу бүтүннүү бииргэ ситимниир суолларынан аны ыччат дьон тыа сирин диэки талаһыа. Кинилэри кытта тэҥҥэ саҥа тутуулар, сонун сүүрээннэр, сайдыылаах олох кэлэр. Онон Далар нэһилиэгэр көнө суол алгыстаах айан аһылынна. Василена Федотова, Алексей Старостин, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү.